أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: ولا أسرع بالمواهب إليك مثل الذلة والافتقار. Tidak ada yang lebih cepat untuk mendatangkan anugerahnya Allah. Allah akan memberi anugerah dan inya capat banar menjulungi lawan kita. Yang mencapatakan itu mislul zillati wal iftiqar. Seumpama rasa hina. Jadi rasa hina kada beisi apa-apa. Nah, itu. Dan nang kadua, wal iftiqar. Apabila urang itu merasa kada beisi apa-apa, pasti memerluakan lawan urang lain. Ini zillati wal iftiqari nahwunya min atfil lazimi alal malzumi. Ini huruf atafnya yaitu waw ataf lazim kepada malzum. Ataf yang melazimi kepada yang dilazimi. Sesuatu benda yang kada kawa dipisah nangapa. Li'anna dzillata wal iftiqara lazimani. Karena merasa kada beisi apa-apa, lalu bahajat kepada Allah, itu melazimi, kada memisahi keduanya, lil mudtarri, bagi orang yang mendapat idtirar. Idtirar itu mun bahasa kita Banjar takapit. Takapit. Tepelipit. Nah, urang takapit, tepelipit ini pasti sudah pikirannya kadada lagi nang menolong unda. Kadada lagi nang kawa membantu unda. Lalu hajatnya tadi kepada Allah karena perasainya kadada lagi dah nang kawa menolongi, kadada lagi dah nang kawa membantu. Itu mudtar ngarannya. Orang yang tepelipit, orang yang tegapit. Kita urang awam ini biasanya mun baluman takapit, baluman tepelipit, itu masih maandalakan banda. Mun masih haja ada dokter nang spesialis, utak kita ni ke dokter situ pang dulu. Walaupun kita kada menuhanakan, tapi kita model bepegang, model bepingkut lawan itu dokter. Nah, buktinya bepingkut, bukti ini apa hijabnya urang awam. Buktinya bepingkut, kadada dokter spesialis tuh putus asa. Nah, tuh bukti bepingkut. Aturannya, adakah dokter? Kadadakah dokter? Tuhan ada aja. Nah, aturannya. Tapi kita urang awam ini ada i'timad ngarannya. Ada kaya menyandari, bersandar kepada yang lain dari Allah, dan itu kada kafir, Kada syirik, cuma dosa. Dosa dan haram. Kada syirik, kada kafir. Kenapa? Karena ditanya, jawabannya kita kada menuhanakan. Nyawa menuhanakan kah lawan doktor? Jar kita kada. Cuma hati kecil kita ni besandar. Arti besandar tu kaya ini nang salahnya nih, nang salahnya. Bilanya ada doktor ke situ kita, bila kadada putus asa, nah di situ salah. Salah kita. Nang bujurnya ada doktor datangi beobat, kadada kada putus asa. Nah itu nang bujur. Itu nang bujur menggunakan sabab. Dan memang menggunakan sabab disuruh oleh Allah. Yang dilarang itu satu, i'timad. Bepegang. Arti bepegang, bila inya kadada, ya nang beucap tuh, mati jua unda aja. Nyata. Kadada lagi harapan hidup. Kadada lagi nang diingkuti. Karena hatinya i'timad, bepegang lawan itu doktor. Nah, itu yang dilarang. Apalagi menuhanakan, maginnya dilarang. Adapun menuhanakan itu sudah kadada lawan kita. Kadada, semua orang beriman kadada menuhanakan doktor. Cuman nang ada mungkin mengiktimat, menyandarkan kepada doktor. Menyandarkan yang salah ialah bila ada kada papa hati, bila kadada doktor putus asa. Nah, itu bersandar nang salah ngarannya. Paham nggak? Nah, jadi kaya model jimat. Amunnya ada jimat asa tenang, mun kadada jimat putus asa, nah itu salah di situ. Situ aja salahnya, mun kafir kada, mun syirik kada, tetapi haram. Kenapa jadi kada kafir, kada syirik? Takuni ja, nyawa menuhanakan lawan jimat kada jinya. Kada, cuma inya i'timad, bersandar inya kepada siapa? Kepada benda. Nah, bersandarnya ini hukumnya haram. Hukumnya terdinding lawan Allah Ta'ala. Nah, dari karena itu hikam pertama, min alamatil i'timad alal amal nuqsanur raja inda wujudiz zalal. Setengah dari alamat urang bepingkut lawan amal, besandar lawan amal, bila amal itu kadada, inya beucap kada harapan masuk surga. Nah, berarti kan bepingkut lawan amal. Di hikam ini kita pertama sudah dilajari sidin, jangan bersandar bepingkut lawan benda, lawan amal, kecuali bersandar berpingkut lawan Allah. Jelaskah? Jelaskah dulu? Nah, kita urang awam ni selama ada banda nang dipingkuti, selama ada usaha nang dilakuakan, kayanya kita bapingkut ke situ. Lalu Tuhan bari jalan tapalipit. Nah, ini nih. Tuhan menjulungi jalan, jalan nang salamat tu jalan tapalipit. Nangapa nang tapalipit? Kadada lagi. Doktor nang spesialis jiunan. Obat nang harat-harat kadada lagi. Nang ahli-ahli maobati penyakit angkat tangan. Saat itu kita lalu ngomong dengan jujur dan tulus, pian aja lagi Tuhan ai. Ini sebenarnya nang dicari urang ahli tauhid. Ini yang sebenarnya diinginkan siang malam oleh urang nang handak belajar tauhid. Rasa itu nah. Rasa nang ngomongnya jujur, pian aja lagi Tuhan ai. Ulun habis sudah usaha. Ulun habis sudah pegangan. Iya nang jar aku bahari dihaga-hadangan, mun masih kawa bukah. Bukah itu kita kadang-kadang baucap unda syariat jar bukah. Padahal utak kita ni adalah bepegang lawan bukah. Sama dengan bepegang lawan obat, sama dengan bepegang sama dokter. Tapi pas tepelipit, kita akan bukah tu kada syirik. Berpegang dengan bukah, apabila berpegang dengan bukah, maka kita haram. Aturannya bukahnya semata-mata melaksanakan syariat. Seperti ketika bukah, seperti itu ketika tepelipit ucapan hati kita. Seperti ketika masih kawa bukah, seperti itu jua ketika sudah tepelipit ucapannya apa? Pian aja Tuhan ai lagi nang kawa menolongi. Cuma rasa pian aja nang kawa menolongi itu timbulnya nang bujur-bujur bulat, hatan tapelipit. Ini kita urang awam. Ada wali, inya hatan nang ada banda nang dipingkuti tuh nang kaya tapelipit tuh hatinya. Nah, ini wali. Ada kita ni imalah. Walek. Nah, maantara wala kada, wali kada, ya walek. Mun wala tuh sapanjadi bulat luputnya, wali sapanjadi bujur ini walek. Wayah-wayah wala, wayah-wayah wali, ya walek. Maantara tadi pang. Ada urang wali ini nya ada kah ni nah obat. Inya kaya tapelipit ni, pian aja Tuhan nang menyembuhakan ulun, kadada kawa nang menyembuhakan ulun kecuali pian. Itu perasaannya wali-wali. Lalu ai lagi kita, kaya itu kah wali, udah dasar hebat urang jadi wali. Nah, kada kawa disamaakan lawan urang biasa. Kaya itu hatinya mereka sekalinya. Ada kita urang awam ni pas tapelipit aja mimiripan lawan wali tu gin mimiripan jua. Coba ikam lah tacabur di sungai, ada batang, kita tu bapikir batang ni menyelamatkan unda, masih mamingkuti lawan batang. Kadada tapikir, ni pian aja lagi Tuhan ai nang menolongi, adalah kaya itu kita kada harapan, pasti kita mamingkuti batang nang itu nang dianu. Ada bubuhan wali ni ada batang nah, ya tetap ni pian aja Tuhan ai nang menolongi. Wah, kaya itu urang wali, ada kita ni wali. Cuma nang perlu digarisbawahi, kada syirik, kada murtad, kada kafir. Nang bapingkut tadi, kada menuhanakan kada, cuma tapingkuti, dan itu iktikad jahalah minal mu'minin, orang-orang jahil yang beriman, nang kada belajar tauhid lawan kada memberantas nang di dalam hati tadi, betuha-betuha tu bapingkut lawan sesuatu. Buktinya bapingkut, bila hilang pingkutannya, putuslah harapannya. Tu bapingkut ngarannya. Lalu urang beriman kadada putus. Wa man yaqnatu min rahmatillah illal qaumud dhallun. Nang putus asa tu urang nang tabinding lagi. Nang putus asa tu urang nang kada sempurna lagi imannya. Amun sempurna imannya, tidak ada baputus asa. Ujar inya, banda nini ada dan kadadanya sama. Sama. Ada kah, kadada kah banda ni sama. Nah, insya Allah kena ni kada kawa pang belelajuan melajari tu, begamatan. Kada kawa pang nang supaya sama tu nah kaya apa. Kada kawa pang nang terus menggusur langsung. Ikamnya nang kada kasasahan nah. Jadi anggap aja dasar dulu bahwa ada kah lading, kadada kah lading, nang iyanya Tuhan. Nah, itu dulu. Lantaran besampuk buku kah, kada kah nang iyanya Tuhan. Nah. Iya kah? Kalau pang imbahnya basampuk buku, asa labih nyaman hati. Imbah kada basampuk buku, mungut di bawah pohon jambu. Kada. Tetap menimbai unjunan. Prak. Kenapa? Nang iyanya Tuhan. Nah. Kadada baputus asa. Kalau pang putus asa, lalu ampih maunjun, dan kada harapan dapat jua jar. Kenapa jar nang kawan? Urang basampuk buku berataan. Nyawa ka, unda kada jar. Jadi jar nang kawan kada usah ngalih, kada usah mencari nang sampuk buku, nang lurus saja, setrum. Aneh. Hanlah agama melajari hati kita tuh. Jangan sampai pertama menuhanakan nang lain dari Allah. Berhasil sudah. Alhamdulillah dah kita. Insya Allah ulun yakin urang jahil kaya apa aja kadada nang menuhanakan lain pada Allah. Takuni ja, nyawa menuhanakan lawan jimat kada. Nyawa menuhanakan lawan ini itu kada. Cuma iktimad, bersandar. Buktinya iktimad yang salah, putus asa bila kadada nang dipingkuti itu. Nah, itu salah. Amunnya inya misalnya minum obat, mun obatnya kadada, ranai ai kasihan. Ujarnya Tuhan jua nang iyanya, hatan minum obat semalam gin Tuhan jua. Nang ini pang Tuhan jua sama ja. Kalau pang belain, mun belain inya, belain lah Tuhan, berarti begorot Tuhan. Bila ada ubat tanyaman Tuhan menyembuhakan, bila kadada ubat tangalih Tuhan menyembuhakan. Kaya itulah kada. Kita belajar sapat 20. Kada sifat 20 lagi, sifat 20 belajar sudah bahwa Tuhan itu kada bergantung apa-apa. Kada beda. Kalau pang ada obat kanyaman hati kada. Ada kah obat kadada, tatap nang menolong itu hanya satu, yaitu Allah. Cuma kenapa beobat? Disuruh, itu aja. Besyariat itu disuruh aja, kadada terlibat antara anu syariat lawan hasil. Syariat ini sebatas disuruh, jadi kada jadi urusan siapa. Nah. Iyalah, jelas jalah. Nah, jadi santai aja ya kalau hidup nih. Beobat-beobat ya lah. Bilanya ampih syukur, bila kada ampih pang ngaran Tuhan tasarah sidin ai. Siapa? Kawa ai. Ya lah. Nah. Jadi nang menyababakan benda-benda anugerah itu datang ialah zillah, marasa kada bisi napa-napa. Dan dengan sebab merasa kada bisi napa-napa, iftiqar, lalu bakiau Tuhan. Dan serius bakiau Tuhannya nih, serius. Ya Allah, kaya urang tacabur di laut, kita ke mana lagi bapingkut, pada jarnya Tuhan ja lagi nang menolongi. Nah, urang wali itu jangankan di laut, di sungai gin inya tetap ja bapendapat nang menolongi itu Tuhan. Rasa itu kada pernah beda, itu nang bujur rasa. Ada kita nih rasa bacacampur lagi, wayah tapelipit berasih rasa. Wih, kada gagampangan. Nah, justru itu Allah sayang kepada manusia dengan cara dibanyaki Tuhan tapelipit agar terbiasa rasa ini. Rasa nang ini nah terbiasa. Tapelipit itu pasti berasih rasa. Pian aja Tuhan ai lagi. Pian aja Tuhan ai lagi. Ulun kadada lagi dah tempat bapingkut, tempat bapegang, tempat baharap. Pian aja lagi. Saat itu sehari, 2 hari, 3 hari, seminggu, sebulan, berikit pang ada sesuatu, terbiasa sudah. Ini lalu asyaddun nasi bala'an al-anbiya. Kenapa banyak nang tapelipit itu para nabi, para rasul, para wali? Karena Allah sayang. Allah ingin beri rasa kepada orang-orang nang disayanginya agar kontak ini bujur sama Allah. Oh, pian aja lagi Tuhan ai. Oh, ada kita nang orang awam nih, mun masih ada dipingkuti hal lagi, bujur aja pang ucap, pian aja lagi Tuhan ai, tapi mingkuti masih. Ini orang awam. Kita jujur mengakui ada hijab, ada salah lagi untuk mentauhidkan Allah. Cuma imbah dididik Tuhan, dimasukakan Tuhan ke dalam tapelipit, bahwa Tuhan sini pang setumat. Ulun-ulun aja kah nang tapelipit nih? Kadada kah nang lain pada ulun lagi nang tapelipit? Nah, tetap handak nyaman, padahal Tuhan handak memberi rasa, rasa nang dicari oleh urang tauhid, rasa nang dicari oleh urang nang ma'rifah, bahwa kadada nang menolong kecuali Allah. Wah, kada gagampangan sidin ai. Sian lah urang nang kada paham, munnya paham kada apa-apa ai. Ya kalo? Baobat ke situ kemari, rumah sakit habis dimasuki. Cuma sebutin rumah sakit besalin aja lagi nang kada tuh. Memang penyakitnya lain. Kada wani masuk ke rumah sakit besalin situ, baapa jua. Lalu berucap, ning kada doa guru aja lagi jar. Nah, hanyar nih, hanyar samalam doktor nang dipegang, obat nang dipegang. Pas nang itu kada berfungsi, memang itu dari dulu kada berfungsi. La haula. Nah, cuma mata kita masih terhijab. Saat semua tepelipit, ucapan beda, keluar aslinya tauhid. Ini Tuhan aja lagi nih. Nah, jar Tuhan semalam ke mana? Paham? Kenapa bala itu alamat tanda sayang Allah? Paling kada kita paham, paham aja tah. Kan jadi di sini kadada nang membantu, sini kadada nang membantu, sini kadada nang membantu, sini kadada nang membela. Uma bilang hapus. Sampai Nabi diusir ke Madinah, dikekang, dipitnah, disakiti, diusir, ditinjak pulang. Sampai ke Madinah, itu ramai Nabi, tapi pang hati urang asyik. Nah, sampai saking asyiknya Rasulullah, puncak-puncak asyik Isra Mi'raj. Disambut oleh Allah. Ini aasyikannya apa jua pang, Yahudi, Nasrani, orang-orang kafir nyakiti Rasulullah, maancam, mau membunuh, sampai mau meusir. Setahun setelah itu kan lalu pindah ke kota mana? Madinatil Munawwarah. Asyik. Kan jadi nang pina umur 50 tahun nih, kada payu-payu. Sudah jua pang lah Yasin, Tabarak, Waqiah nih. Sudah jua. Nang jar urang 41 kali bila malam Jumahat tuh. Dibaca jua sudah, mulai imbah Isya tuh baca dah nang Yasin sampai jam 3 nih tuntung masian. Urang maka patuh baruku, minum kopi, betahan. Demi apa? Demi tiwadak. Demi tiwadak tadi, Bang. Digawi jua sudah, cuma bila bedatang, hadang dulu lah jar urang istikharah. Bagus saja pang manis jawaban urang. Manis menolak mintu nah. Kada mikirakan kada pang menolak. Habar hari dua hari, anu, anak kami jar urang, anu, masih sakulah. Han. Jadi anu sih. Kadada nang tuh cilaka, cilaka, bangsat, kurang ajar kan. Kada, kada. Urang betauhid pang lah. Atau baucap model kaya hilang pegangan tu nah. Hirang pang. Miskin pang. Ha. Artinya inya tu ada pegangan, mun sugih bisa payu. Kaytu saja nyata. Pada maka Tuhan segalanya. Miskin. Hirang. Kada bungas. Dasar bujur ja nang kawan. Kaya apa lagi? Kadada kaytu urang betauhid, tenang aja. Nah, itu nang salahnya bukan membaca Yasinnya, enggak, bepegangnya itu nah. Sing payuan. Bebinian kaytu jua. Sampai di surat kabar sudah betulisnya. Bila handak mencari bini, datangi alamat rumah RT RW di sini atas nama Aluh Bungas, misalnya nih. Gambar dipampang, jujuran gratis. Hah? Apalagi sudah? Apalagi sudah? Jadi sampai kada sing payuan jua. Nah, ini siapa tahu handak diangkat Tuhan jadi wali urang ini. Apa dikajal Tuhan ka padang tapalipit. Kakawanannya sudah banyak nang beranakan, kada kawin lagi beranakan. Anaknya kono-kono dah, adingnya ujangan lagi ujangan. Uma kali sing payuan tadi pang sampai kakawanannya tu bilang iih aja, babila lagi jar nang kawan. Hah? Ada nang menggayai babila lagi jar nang kawan. Ada nang sikung pulang daripada kada digunakan baik dikocok jar. Hah? Mubazir jar kada digunakan nah. Ya. Memberi usulan nang luput nih. Kesian nya, kesiannya. Makanya apa lagi? Dasar diandak Tuhan dipelipit, tapelipit tadi pang. Sama tuh guru melajari murid, ini ja nang pina bungul. Macam-macam dah cara guru ni melajari, habis usaha sudah, tatap bungul. Jadi jar guru nih, Nang, apalagi nyawa ni, Nang. Unda ni habis sudah usaha, Nang ai, nyawa ni kayapa pulang kisahnya. Nang unda ni mendoakan sudah, membari banyu sudah, membari ilmu, membari duit. Nyawa ni kada tapi alim jua lagi. Apa gerang kisah nih? Ulun gin bingung. Ulun ni kan ke sekolah ini, handak sekolah ni handak alim. Kadada pang ulun handak bungul. Bujur jua jar nang guru nih. Cuma nyawa ni nah, sing pintaran. Jadi jar nang murid, mungkin gurulah ingatakan nang jar guru Juhdi malam Sabtu tu jar. Pian ni diandak Tuhan di Tepelipik. Habis pikir dah gurunya. Jadi si guru nang kada putus asa, asal bisi Tuhan lah. Pegang ya lawan Tuhan, maka baucap, Tuhan, ni pian aja lagi Tuhan ni nang maalimakan kakanak ni. Ya semalam ja Tuhan nyawa merasa umpat handak maalimakan. Nyawa semalam tu merasa nyawa tu model umpat handak maalimakan. Jadi unda andak di Tepelipit agar nyawa sadar, nah, sesadar-sadarnya nang maalimakan tu unda. Itu rahasianya Tepelipit. Wah, kada gagampangan. Pokoknya bila hidup ni tegapit, itu akan diberi kenyamanan yang luar biasa. Bujur kah? Han Tuhan lah maha luar biasa ilmu sidin, kebijakan sidin. Cuman nang bemata hati nang pinandu. Dahanu kita ni bingung, ulun-ulun aja kah Tuhan nang pian bari Tepelipit kini, nang lain kada kah? Pokoknya bila ikam digapit oleh Allah, nikmati gapitan itu. Nah, lebih nyaman daripada digapit bini, nyaman aja sudah. Mun ada bininya. Paham ya, paham barang dulu kita bahwa bala tu dasar memberi kenyamanan dan cinta. Nah, itu lazim lil mudtarri, wa huna bermula merasa kada beisi apa-apa. Habis dah yang dipegang. Wal iftiqar, dan timbul bahajat bujur-bujur serius lawan Allah Ta'ala aja lagi jadinya. Mujibani, itu melahirkan li isra'i mawahibil haqqi ta'ala, bagi lakasnya anugerah-anugerah Allah diberikan Allah ilal abdi, kepada seorang yang hamba tadi, al-muttasifi bihima, yang sudah baisi rasa dengan dua rasa tadi, yaitu zillah wal iftiqar. Ada rasa sudah, sifat di hati yaitu rasa. Apa rasanya? Zillah wal iftiqar. Ya, urang kena bertahan di munjun sorang ja lagi nang kada, ya nang pegangan Tuhan aja lagi tu. Bapikir jua pang, salah apa unda ni ujar. Maunjun di padang papuyu, umpannya umpan papuyu, jaka umpannya misalnya gatah hinak. Bapikir kan papuyu, nyonya, kernya apa ni papuyu patah gigi unda maigut ini jar. Nang bujur umpan papuyu nang dijulungakan. Kanapa kada sing mamatukan? Ni pian aja lagi Tuhan ai jar. Nah, asik Tuhan mendangarakan indahnya kalimat yang keluar dari seorang hamba yang disayanginya. Apa kalimat yang terindah? Pian aja lagi Tuhan ai. Wih, indah banget. Lalu Tuhan kada mengabulakan hajat inya tu nah. Maka kenapa kada dikabulakan? Karena Tuhan masih senang mendengarkan kalimat itu. Apa jar Tuhan mun dijulungi kena ampihnya bisuara tu teh. Ampihnya bisuara nang paling indah tuh. Kalimatnya apa? Pian aja lagi Tuhan ai. Ulun kada pingkutan ke lain, ini setia nih. Ini nang jujur asik dalam bercinta. Oh iya. Pian aja lagi Tuhan ai, ulun kadada lagi bapikir nang lain. Pian tu pang lagi segala-galanya. Dihatakan Tuhan aja dan kada dikabulakan Tuhan hajat si hamba tadi. Kenapa jadi kada handak mengabulakan? Asyik lagi Tuhan mendangarakan indahnya cinta yang keluar dari mulut si hamba. Semalam-semalam baucap pian Tuhan ai, pian segalanya, tapi ada banda nang dipingkuti lagi, ada iktimat lagi kepada yang lain daripada Allah, ada ni bulat bapingkut lawan Allah, wah asik banget. Maka babila asiknya tuh, Tepelipit. Nah. Apabila tepelipit, maka keluarlah tauhid. Dapit. Apa semuanya lagi? Mudahan, mudahan. Ini kita ini mengaji sebuting dulu. Bala itu sebenarnya kasih sayang Allah dan bujur dalam hadis dan di dalam Quran. Ini memahaminya ini nah dulu nah. Bila paham paling kada kita kada sedih lagi hidup. Maka di dunia ini bala menyeraput, jadi pang bala-bala. وإليه الإشارة بقوله تعالى. Dengan ini apa, merasa kada bisi apa-apa, lalu timbul hajat kita kepada Allah. Jadi urang sembahyang hajat tu tepelipit, lakas tu kabul doanya. Itu biasanya tak. Firman Allah Ta'ala, ولقد نصركم الله ببدر. Allah sungguh menolongi kalian di saat perang Badar. Rasulullah dan sahabat 200, orang kafir 2000. Logika mati pikir sudah. 200 melawan 2000. Ayo, logika kalah. Alat biar kaya apa haratnya 200 lawan 2000. Akhirnya semua hati sahabat Rasul bulat, tidak ada yang nolong kecuali Allah. Tidak ada yang bantu kecuali Allah. Tidak ada yang bisa menyelamatkan ini kecuali Allah. Bahkan Rasul bilang, kalau kami dikalahkan oleh Engkau, ya Allah, hari ini, maka tidak ada lagi orang yang menyembahkan Engkau di muka bumi. Kada ada lagi yang menyembah Engkau di muka bumi. Semua menyerahkan bulat kepada Allah. Walaqad nasara. Allah tolong orang seperti itu. 200 mampu mengalahkan 2000. Ayo. وأنتم Karena apa? Karena sahabat Nabi pada ketika itu merasa kada bisi apa-apa. Ya, Indonesia itu jujur kan bertulis dalam proklamasi kemerdekaan dengan rahmat Allah. Kenapa? Uma ai, senjata kita nangapa? Parang. Parang tuh pemanjangnya parang samurai, ya lah. Pemanjangnya parang ngarannya samurai. Sampailah kapal anam. Ha, ke Pasar Lama aja kada sampai ke parang panjangnya. Paling panjang parang. Nah, yang kedua palingan nangapa? Tumbak. Ya kalo? Kada bisi parang, kada bisi tumbak nang besi, hara bambu diluncuti. Nah, paling gancang menawak ke sini ke Pasar Lama. Itu pun pakai ketekan. Ayo. Kada gagampangan. Ujar nang kaya apa lagi dih, meriam nih Belanda ampunnya melawani bambu runcing, hitung matematika kalah dah bambu runcing. Eh, jaka meriam belina nang menghadapi. Ini meriamnya meriam Belanda. Maka mari kita tinggagui, ini jauh banar lagi kawa dah melabuh lawan Indonesia. Tapi ketika itu semua orang Indonesia bersatu di dalam hati, tidak ada yang nolong kecuali Allah. Tampillah pangeran, pangeran ulama, tokoh-tokoh ulama yang mati rela mengorbankan jiwa dan raga. Mereka yakin mereka tidak mati. Tuhannya lagi nih ini jadinya. Pangeran Diponegoro itu pistol kada, keris. Saat ada keris. Teuku Umar karis. Kada takutan bulang malacung. Oh, bebulang jua sidin. Bakuda, termasuk harat jua sudah bakuda. Tapi saat ada mbah labuhnya oleh meriam Belanda. Bagus inya, tabulangkir lawan kuda-kudanya. Tapi kada mau kana. Tang. Allah yang menolong, Allah nang membela Indonesia. Nah, Hiroshima lawan kawa hancik. Alawa. Nagasaki apa? Apa? Sama aja ya Allah, Allah. Kalau belainnya bahasanya. Kukira tadi belain bahasanya, jadi aku udah belak-belakan. Dilabuhnya bom di situ. Ujar Habib Basirih, jakanya isyarat lah. Buah nyiur guguran pun, buah nyiur guguran pun, buah nyiur guguran pun, kadanya mangira pang bom malatup. Buah nyiur. Buah nyiur guguran pun, buah nyiur guguran pun. Kira urang banyak ni dikira buah nyiur ai panen. Tahunan kasisiur datangan pun, kasisiur datangan pun. Kira urang musim kasisiur, kayaknya pesawat Jepang datang. Padahal kasisiur aja lah sidin. Pesawat Jepang nang harat itu belambin kasisiur aja. Ada kegampangan. Kapal nang Belanda nang gonol nitu lewat di muka nang sungai gonol nitu mati. Behimat inya menghidupi kada mau hidup, behimat inya menyalai kada mau menyala, rodanya dipacul sidin. Urangnya di rumah aja. Izin kada lewat di muka kampung sidin, wani-wani. Cabut sidin rodanya. Urangnya rumah aja. Begantungan roda kapal tu di tawing rumah sidin. Takajut Belanda, pabila maambil. Nah, orang-orang seperti ini tajalli Allah. Orang-orang seperti ini adalah tajalli Allah di alam semesta. Akhirnya Tuhan menolong, bom malatup. Nah, pada lagi Jepang kalah. Timbul dengan rahmat Allah. Mun bambu runcing siapa dah? Han Tuhan handak menolongi tah. Kalau ababil kan mahancurakan apa? Pasukan gajah siapa? Abrahah. Burung ababil di muntung, di batis, di alar, ada batu-batu dari neraka. Tuhan bari lu kajian kebal burung ababil nih. Kada luyuh mingkuti batu tuh. Wah, julung Tuhan lu kajian taguh. Muntung kada luyuh, tangan ini kada luyuh, alar kada luyuh, bubang sampai ke pasukan Abrahah. Siapa ngarannya Abrahah tuh? Mahmud kah siapa? Gajahnya, gajahnya. Buang, buang, tawakinya buang, buang, buang. Hancur. Seperti apa? Nih, daun dimakan ulat. Ini kada nang kaya burung ababil lagi. Tuhan handak sayang lawan Nabi Muhammad nih lah. Sabigi ja, sabigi. Degui meladum. Nang manawak tu manusia jua, kada nang burung ababil. Han. Napa tia? Mati Jepang. Merdeka ai no, naik bendera merah dan putih. Kada gagampangan dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kalo, kaya itu kalo jujur kalo teks proklamasi tu. Han, jadi sama urang handak beranak tu lah. Dokter, cari nang paling bagus jar supaya bini ni nyaman beranak. Obatnya di sini sakali keluaran bubuhan nang perawat. Habis pikir kami, Pak ai, jar. Kada kawa lagi, nang laki ni bulang bulik di muka lawang mah. Uma kada gagampangan rokok tu paling aja dah misap. Rasa salah aja. Kada tenang sembahyang hajat empat rakaat. Urang dua rakaat salamnya empat rakaat tegang. Sambil bapikir jua utak, mun anaknya mati kada papa pang, pabriknya hidup aja. Ini mun pabriknya nang mati kamana abut pulang nih. Nah, camuh ya nang empat rakaat sembahyang hajat. Ditakuni nang kawan, kanapa jadi nyawa sembahyang hajat empat rakaat? Dua aja kada kabul jar, mudahan ai ampat nih kabul. Urang dah kalah nih, dua aja kada kabul, apalagi ampat. Udah hanyar kabul. Orang indah kalah nih. Tepelipit lah. Ya nang di istilah itu sembahyang hajat, Allah, pian aja lagi Tuhan nah. Menyelamatkan bini ulun pian aja. Lalu turun malaikat. Sebenarnya antara kabulnya doa dengan rasa, hebat anugerah rasa ini dari kabulnya doa. Kalau kabul doa ini benda yang dijulung, tapi rasa ini itu yang dicari oleh orang yang belajar tauhid. Itu yang dicari oleh ahli ma'rifat. Dan rasa itu melebihi dari nikmat segala-galanya. Rasa bepingkut lawan Tuhan aja lagi itu nah, itu luar biasa. Dasar bujur ma'rifat kelas tinggi, kelas datunya kakap. Mungkin rasa itu nggak bisa dirasakan oleh orang alim, bahkan nggak mungkin dirasakan oleh ulama, tapi kadang-kadang bisa dirasakan oleh orang biasa, tapi hatan tegapit. Jadi bab tegapit ini orang yang disayangi Tuhan. Habis pikir dah nih. Jadi jangan kawan, jangan berpikir. Bah habis jua dah. Apalagi nang dipikirakan, udah habis pikir aja. Tapi nyawa tetap aja berpikir aja, berarti ada aja lagi pikiran nih kan. Kada maksud dah habis pikir tuh jar, kada ada lagi nang dianu nih jar. Mbah sekarang nyawa ke mana? Ya ke Tuhan ya lagi sudah jar. Bapak, yang ini menunggu Tuhan ya lagi ya, mudahan ya Tuhan ini paham-paham ya. Jadi jangan kawan paham ya harus Tuhan tuh, maulah Tuhan kada paham. Kada, mudahan ya kabul hajat unda aja, munnya kabul bagus saja, mun kada kabul bagus saja. Nang iyanya nyawa bisi rasa tuh nah luar biasa. Kabul kada kabul tuh nomor 10, nyawa bisi rasa tuh nah jarang-jarang nyawa bisi rasa kayak itu. Nah, mudahan. Fajumlatuhum, maka perasaan mereka kada bisi apa-apa. Asal zillah tu hina, ya Allah. Ya perasaan kada bisi apa-apa tadi. Aujabat lahum izzatahum wa nusratahum. Itu menyebabkan bagi mereka dapat kemenangan dan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaka kada Tuhan menjulungi takapit, bisa bubuhannya kada bapingkut lawan Tuhan, bisa bapingkut lawan kalihayan, bisa bapingkut lawan senjata, bisa bapingkut lawan ini dan itu. Bang tutup Tuhan semenyaan pintu, tinggal pintu Tuhan aja lagi, lalu semenyaan masuk ke pintu itu. Oh Allah pasti tidak menyia-nyiakan orang yang datang kepada Allah. Jelas? Jadi amalan lakas kabul doa tu tegapit. Lalu sidin berdoa menggapitakan awak lawang. Kan kada paham, kada paham. Apa jar guru jua jar berdoa nang lakas kabul tu tekapit. Bakapit jadi ga lawang itu nah, kaya ko anu apa katapi rajin bila handak dianu tah. Handak dimakan kapitakan ka lawang. Bah, iya. Ini lagi. Makan capat, makan katapi, tongplak, ngongplak, gitu aja lagi. Kapitakan di higa lawang, memang kada tahu lawangnya mereng, gak berot kalau di hasilnya. Tahu kisah lagi. Masya Allah, Masya Allah, anugerah Allah luar biasa. Jadi kita harus pertama jangan syirik. Tapi alhamdulillah ulun yakin pian pasti, pasti kada menuhanakan yang lain daripada Allah. Cuma kadang-kadang kita ini bapingkut kepada yang lain daripada Allah. Maksud nang bapingkut nang salah kaini, bila banda tu kadada putus asa, nah itu nang salah. Amun kada putus asa, kada papa. Aja beobat, bila obatnya habis, berani ya. Ya kalau habis berani ya. Nah, ini banyak sudah habis obat, mati jua. Jadi jangan kawan. Apa? Ya Allah. Hirang pang unda aja, miskin pang unda. Jadi kada payu, secara bujur jangan kawan. Mun sugih unda ni jar, munnya baduit jar, munnya bungas payu ai jar, belum tentu jangan kawan. Kadada pasti kaitu jar, belum tentu jangan kawan payu, mun nang itu kadada. Kupung, diigut buntal, jar sugih. Biar bungas. Maka buntal ni pulang malah penasaran, separuh jadi kupungnya. Kada sedigian dah. Amunnya buntal tu kan maka itu paling sapaparuh ditaguknya, lain piranha. Mun piranha ikam taguk ka sabigian, batu pang luaknya lagi. Kada nyaman inya. Baca jua piranha. Maluak. Masya Allah. Anak tiga, kehidupan ekonomi randah. Kada tinggi kaya urang. Hasil gaji paling 500, 600. Susu bayarannya, nukarnya belarang. Anak ni pulang mun kada minum banyu susu kada mau guring. Kelakuan sorang jua bahari. Mun kada menyusu lawan bini kada mau guring. Jadi tepapalit akhlak tu ka anak jadinya. Tegapit. Handak menggawi ningitu duit haram. Menggawi nini ja bebayanya rejeki. Hidup kada kaya urang. Handak nukar belek susu tiga kada kawa, nukar sebutingan ja, bagi tiga anak tiga. Kada tahu lalaki, kada tahu bibini, menyusu katitiganya. Galah. Sian. Nang abah lawan nang uma banyu dingin haja minum. Nang anak paksa disusui. Wahini pinanya perlu pang sehat jar besusu. Padahal bahari itu banyu dingin ai urang. Bajarang urang banyu dingin pisang dikarikakan urang. Sasak kaya dunia. Banyu susu kada kawa baulah banyu susu nang ampun diri. Sakit tu pang umanya bila kada menyusuakan lawan anak. Tuhan nih memaksaakan pemurah lawan nang umanya nih. Basudah nang apa tuh, sakit susu nang bini tuh, lawan mencari anak aja tuh. Oh, minta kucupakan. Kayapa jar nang abahnya, masih sakit ya? Umpat aku jar nang abahnya. Masih sakit jar nang bini, umpat aku jua jar abahnya. Alasan nah, dasar handak macam. Orang-orang seperti ini, kehidupan yang penuh dengan ujian, jangan putus asa. Kesempatan ikam yang kebetulan hidup seperti itu, nikmati dan syukuri rasa yang timbul di dalam hati, yaitu Tuhan. Pian ja lagi segalanya. Pian ja lagi segalanya. Ulun kada kawa maongkosi bini ulun. Ulun kada kawa maongkosi anak ulun. Nang kawa pian ja lagi. Rasa itu timbul memang ketika tekapit. Sebenarnya baik tekapit atau kada, kita kada boleh mengakui bahwa kita nang maongkosi bini, bahwa kita nang maongkosi anak. Tapi rasa jujur mengakui nang maongkosi ini hanya Allah ketika tekapit kita. Nah, mudahan bubuhan nang takapit-takapit ni sadar. Nah, ini bubuhan takapit-takapit ni dah anu belum beruntung. Padahal takapit tu nyaman. Nah, habislah. لو أنك لا تصل إليه إلا بعد فناء مساويك ومحو دعاويك لم تصل إليه أبدا. Ini iktikad. Pertama, iktikad yang dilajari sidin. لو أنك, seandainya engkau, لا تصل إليه, kada sampai kepada Allah, إلا, melainkan ikam baiktikad, بعد فناء مساويك, setelah hilang dulu kesalahan engkau, ومحو دعاويك, setelah terhapus dulu pengakuan-pengakuan engkau. Bilanya ikam bapandapat, dosa ni mahalangi sampai. Amun hilang dosa, hanyar sampai. Mun ikam bapandapat, mangaku-ngaku itu mahalangi sampai, mun hilang pangakuan baru sampai, ikam balum sempurna tauhid dan makrifat. Karena maanggap dosa mahalangi, maka nang mahalangi Allah. Kenapa ada bapandapat dosa mahalangi? Kalau kita berpendapat dosa ini mahalangi, berarti menyandarkan sesuatu kepada yang lain dari Allah. Kalau kita menganggap mengaku-ngaku itu mahalangi, berarti menyandarkan sesuatu kepada yang lain dari Allah. Apabila ikam masih ada iktikad bahwa mun kada hilang nini kada sampai, maka kai kauyuhan. Mun kada hilang nini nih. Lam tasil ilaihi abada. Seumur-umur ikam berjuang untuk beribadat, baamal, taat, lam tasil ilaihi. Ikam kada akan sempurna dapat makrifat sampai kepada Allah. Kenapa? Masih kurang iktikad, masih kada sempurna iktikad. Amun masih berdosa jar kada sampai, oh berarti dosa ni jar kita mahalangi lo, mahalangi. Mun dosa mahalangi, maka tidak ada yang lain dari Allah memberi bakas. Kainat semuanya kadada nang memberi bakas, nang memberi bakas hanya Allah. Artinya, nang menyampaiakan Allah, nang kada menyampaiakan Allah. Ini iktikad. Adapun syariat, kalau pang dan biar berdosa aja. Ngalah sampai, sampai ai, mun kada, kada ai, luput. Nah, kita menjunjung perintah Allah, gawi nang disuruh. Bilanya menggawi nang disuruh, munnya handak disampaiakan Tuhan sampai, munnya kada, kada. Jadi menyandarkan sampai dan kada tu kepada Allah, bukan kepada amal. Tetap aja baamal, tapi jangan menyandarakan kepada nang lain dari Allah. Amunnya kita nih, la tasilu ilaih, ujar kita. Unda ni nah kada sampai kepada Allah illa ba'da fana'i masawika wa mahwi da'awika. Kecuali habis dulu dosa. Kecuali hilang dulu pengakuan. Mun masih ada dosa, jar kita dosa itu pang menghalangi. Mun menganggap dosa menghalangi, berarti ada kekuatan selain daripada Allah. Jelas, Bet? Nah, amun ada iktikad kekuatan selain dari Allah, seumuran kada sampai kita. Kenapa jadi seumuran kada sampai? Ngaran sampai itu mengiktikadakan nang bisi kekuatan hanya Allah, tu sampai ngarannya. Nang bisi keputusan hanya Allah. Mun masih ada pendapat nang lain dari Allah bisi keputusan dan kekuasaan, berarti kada sing sampaian seumur hidup. Seumur hidup kada sing sampaian. Kenapa? Inya mengaku kaya itu. Paham kah? Jelas kah? Nah. Jadi mun handak sampai buang iktikad nang luput ini. Buang maka itu guru jar. Anu, biar ai berdosa jar. Inya kada paham. Ini kan iktikad, ini hakikat, lain syariat. Kalau kita berpendapat dengan dikiau rezeki itu datang, munnya kada dikiau kada datang, salah kita beriktikad. Nang bujurnya, iktikad kita, mun dasar rezeki itu sampai ke kita ni iktikad lah, mun sampai rezeki ke kita dikiau kah kada kah, mun Tuhan menyampaikan pasti sampai. Itu iktikad. Dan itu nang bujur. Nah, cuma kenapa mengiau? Disuruh. Itu aja, kada bab iktikad. Suruh. Artinya disuruh nih melaksanakan perintah. Cil, sini. Singgah setumat, bakso berapa sebuting? Oh. Singgah ai acil. Acil kadada pang lah di Banjar ni bejual bakso, kadada pang lah. Pasti paman. Ya lah, singgah nah. Sebenarnya itikad kita nah, bakso tu jar kita nah, itikad lah, ini itikad, keyakinan, tauhid. Mun dasar rezekiku nah, dikiau kada dikiau datang. Itu itikad. Kada boleh kita berpendapat kaya ini nah. Amunnya dikiau tu datang, mun kada harapan datang. Nah, salah. Berarti kita menyandarakan Tuhan bagawi kepada dikiau. Maka Tuhan tu membari kita, kita ni menggawi kiau kah kada kah, mun Tuhan handak menjulung jadi, mun kada handak menjulung kada jadi. Cuma kenapa jadi dikiau? Lain pulang, ini bab syariat. Apabila kita kada mengiau, kada melaksanakan syariat. Bila kada melaksanakan syariat, kada sempurna hidup. Apabila kita misalnya berkeyakinan, mun kada dikiau kada datang, harus dikiau, berarti kada melaksanakan hakikat. Ya kalo? Maka mengiaunya syariat, hakikat luput. Bila kada berhakikat, luput jua pulang. Harus berhakikat dan, nah, mun kada beobat, kada bataha, kada harapan sembuh jar. Salah. Iktikat kalau ngomong itu adat boleh. Kalau adat boleh. Ini hati berpendapat secara pasti. Bila kada beobat, pasti kada sing ampihan. Oh, berarti tergantung obat lah. Berarti ada kekuatan lah di obat. Salah. Salah iktikat. Salah. Nang bujurnya, bila nyawa kada makan obat, badosa. Nah, itu aja tuh nang bujur. Jangan dilibatakan mati lawan hidup tuh di obat. Karena hidup dan mati bukan di obat. Amunnya minum obat, berpahala nyawa. Amun nyawa kada minum obat, berdosa nyawa. Pendaran kita rancak melampaui batas. Mun kada minum obat, mati. Apa hubungannya mati lawan obat? Kada ada. Nyawa aja bila kada makan, mati nyawa aja. Malaikat tuh kan. Suah malaikat, tatatan malaikat di warung. Ini kan pendaran dulu nih, pendaran dulu dibujurakan. Harus beobat nyawa nih garing jar. Kenapa garing kena kawan? Nyawa berdosa mun kada beobat, duitnya ada, dokternya ada. Nah, itu nang bujur. Amun itu nah nyawa kada beobat, mati nyawa. Pikir inya mati lah. Banyaknya orang nang beobat, layak. Nah, kada sing obatan lagi layak. Ada orang nang berokok, panjang ja umur. Nang kada sing rokokan, mati. Aku yakin, seyakin-yakinnya, urang berokok tu panjang umur. Bujur kada? Mun masih berokok tu hidup lagi ngarannya. Panjang umur. Ini iktikat lah. Nyawa jar bila haus minum banyu, bila kada minum banyu mau mati. Jangan, bila kada minum banyu berdosa. Nah, itu nang bujur kalimatnya, berdosa. Soal mati atau hidup kada ada di banyu, kada ada di banyu, banyu kada umpat campur. Ujar urang kampung, la haula wala. Nah. Bacaan gin kaya itu, la haula wala, wala quwata. Jam 9 sudah. Sabtu kami kita perai dulu pengajian sekali karena masih suasana Idul Adha. Taampun minta ridha dunia akhirat, mudah-mudahan selamat seberataan. Amin. أفضل الذكر بعد الله لا إله إلا الله.